esa luna se va y ellos se acercan. De aquí no pasan. El rumor del río apagará con el rumor de troncos el desgarrado vuelo de los gritos. Aquí ha de ser. Pronto estoy cansada. Abren los cofres y los blancos hilos aguardan por el suelo de la alcoba. Cuerpos pesados con el cuello herido. No se despierte un pájaro en la brisa, recogiendo en su falda los gemidos. Huya con ellos por las negras copas, o los entierre por el blando limo. ¡Esa luna! ¡Esa luna! Ya se acerca, unos por la cañada y el otro por el río. Voy a alumbrar las piedras. ¿Qué necesitas? Nada. El aire va llegando duro, con doble filo. Ilumina el chaleco y aparta los botones, que después las navajas ya saben el camino. Pero que tarden mucho en morir. Que la sangre me ponga entre los dedos, delicado silbo. Mira que ya mis valles de ceniza despiertan, en ansia de esta fuente de chorro estremecido. No dejemos que pasen el arroyo. ¡Silencio! Allí vienen. ¡Deprisa! Mucha luz. ¿Me has oído? No pueden escaparse. Por aquí. ¿No los encontrarás? ¡Sí los encontraré! Creo que se han ido por otra ¡No! ruta. Yo sentí hace un momento el galope. ¡Sería otro caballo! Oye, no hay más que un caballo en el mundo y es este. ¿Te has enterado? Si me sigues, sígueme sin hablar. Oh, ¡es que quisiera ya! ¡Estoy seguro de encontrármelos aquí! ¿Ves este brazo? Pues no es mi brazo. Es el brazo de mi hermano. Y el de mi padre, y el de toda mi familia, que está muerta. Y tiene tanto poderío que es capaz de arrancar este árbol de raíz si quiere. Y vamos pronto, que siento los dientes de todos los míos clavados aquí. De una manera que se me hace imposible respirar tranquilo. ¿Has oído? Vete por ahí, da la vuelta. ¡Esto es una caza! ¡Una caza! La más grande que se puede hacer. ¿Qué quieres? Es frío. ¿A dónde te diriges? Allá, lejos. ¿De dónde vienes? De allí, de muy lejos. ¿Viste un hombre y una mujer que corrían montados en un caballo? Espera, hermoso galán, pero mucho más hermoso si estuviera dormido. Dime, contesta, ¿los viste? Espera, qué espaldas más anchas, cómo no te gusta estar tendido sobre ellas. No andar sobre las plantas de los pies, que son tan chicas. Te digo si los viste. Han pasado por aquí. No han pasado, pero están saliendo de la colina. ¿No los oyes? No. Tú no conoces el camino. Iré, sea como sea. Te acompañaré. Conozco esta tierra. Pues vamos. ¿Por dónde? Por allí. Por
las hojas grandes. No habrás el chorro de sangre. Hay muerte sola, muerte de la sed.